مال جي ربي سبحانه وتعالى تركان في ريف جنسان خغرتي قربان متيوتنا دبسي وجيا سوي لا لكم دبسون حاسوني هرارا ولته لايفي وجي سيناني وجيا سواني وجي كفران تاني سيقولي لايفي تيك توك انا رت تيك توك بلاغن سيقولي out of control الدنيا غرتي واتك غرتي قبوده دبدخن يوم الله قام تكفى غرتي إساتو أرغت الدنيا رت تيك توك چاينا غن كما غمنا تاني نمنخن حيان دبمتي قانين دبمتي ربنا واقع جيلچو حيان وني غرتي صفوان جامع الحياء والإيمان قرنا جميعا مالف ديرتي تيك توك غبا ناموسا كم نوام فيتهاسو ليس عنده إيمان دبرتين تيك توك غبا أكا فيتتاتو توام فيتجتو ليس عندها إيمان وهذا لا شك في ذلك نما إيمانا كم نخنم نغرتي صفوج أبسو نمني صفوج أبسو ور إيمانا كم ليس عندهم إيمان أبناء الشياطين وهذا لا شك في ذلك جروبي غري غرتي إبليس جارتي وتادر إبليس خغرتي تيك توك غبا وتادر إبليس خغرتي إتين شمرم برا إتياركسو تانا تكا غبازيتي حاسو إتي وانشوفا لاكتي إيه وقبالتي أبوتو نغيسان دبت اتفو في اتيا خان تقدو فخديرا أكل جيه غمانا جيه أو دوغا بانو نخيسان دبت واني ننقام فده شوفا غرتي بكانا رابو قاسبو نرابو قافتتون أما سيقال أكنت إرغان غرتي إبليس أكن إرغان شيطانا أكن حواسا وربا ليسي حواسما غرتي حواسني مسلمة ناموسان ilmaan saanii guddifachuu wanitti dadhaban hawaasni muslimaa dargaggeessi saanii diin baratee kitaaba rabbii baratee kitaaba hafazee tarbiyaa bareedduu irratti akkan guddanne warri god wataadaroota kan melaalet wanni akkaan maallaqa qabuus kan wanni akkaan laalamuus waan kan gabbehee namni tokko gartee dubartiin takka safuu cabsitee waan feete yoo haasoyte taanii caggasan aboo dhuga baante meera deebiyo khadiiraas akkas waan namni itti safuu cabsu waan namni itti gartee onni tana gartee geema jee gamaa gamana gartee taphata amasi gale هكذا بكتي نمنيه دون جيرو اي سيته اتوني بيت نمني بكبرا غرتي قل قليل هذا هو الدنيا دنيا انت نو نيجاتيف بوزيتيف دنيا انت نو ازدبي ربي سبحانه وتعالى ابليس خاجه جسان غوني خمتات تجباتو اومي جبريل خاجج ربي ملين غوني ربي دابو جو دابت تاي جو تاو كنا اومي ربي شوف ربي جبريل اومي ربي ابليس اومي لالتي نيجاتيف بوزيتيف دنيا انتنما توكوني بويا توكوني خوفلا توكوني جراتا خاني دوا خاني دو كوستا خانا كندا هذا هو الدنيا توكوني جمدا توكوني أدوا توكو تيك توك الروا ويا نياتا دولاركم شنياتا توكو غرتي دولار شنتم دبا دو كوسته أشومان غرتي ربي سوابا سانغودي خد إذن
تناف ربي سبحانه وتعالى مالجي يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع أبو جلن ديمنا تركان في شيطان أجل ومن يتبع نمني جل ديم خطوات الشيطان تركان في شيطان أجل نمني ديم فإنه يعمركم بالفحشاء أما اللفاخيج إلي دي بديون أما تيك توك سين huccuu ciramtuu uffadhee yoon gartee magaalaa keessa deeme tiktookuma gartee miidiyaa dalaguuf anaa cilee dibate masi galte anaa huccuu ciramtuu uffatee gartee akka maraataa fakkaatee deemu laalammoo anaa gartee bareedeetuma gartee noormaalitti deemurra laala namni abaa digaa نبيتا تويجو خير لالو نمني خير نمني لالو نبيت هذا هو اتباع الشيطان تركان في شيطان أجل ديمو تخطيط إبليس قد تيك توك بودا دفن بينو أما نمني نقادا غرصة دير أما كان قرتينو تياسي خني نخنا ummata biratti hafee jira akka hafellee numa beeyna walakin immoo nama iimaana qabuuf gorsi dheeraan faayidaa keessa jira amma sigale faayidaa keessa jira maaliif iimaana as nama khaaya iimaana bikkatana si khaaya namni iimaana qabu gorsi dheerate gabaabbate caljee caqasee warra fudhate deema taayimii isaatti fayyadame khaan immoo boganda wanni saddeeno sakandi bakka khoflee asumatti tiktok kana keessatti dhufe waan isa khofalchiisu dhufa asoo wanni isa boochisu dhufti asoo wanni isa yaachiftu dhufti baaru zulumaat jechuudha namni iimaanan qabne namni iimaanni isaa darree iimaanni isaa feekaa waan kayrii taa'ee daqiiqa 20 taa'ee caqasuu hin danda'u amma si galee namni iimaanni isaa darree namni iimaanni isaa feekaa iimaanni keeysan jirre hin barbaadu bikkatan iimaana jechuun taphaa miti beek الإيمان والحياء قرنا جميعا ويتجاوز غرتي رسول صلوات ربي السلام عليه إيمانا في غرتي حيان كامفين صفون ولين جرن توكوبانان خان كوتي يو صفون إيمان يو كوتي صفون كوت حياء ونجامة صفو بيتام كامفي نمني كامفتشو ديفنان سفوج أبسنان إيمانا قبو نمني سني فردو تناسين جي رسول الله جي صلوات ربي السلام عليه خذ هذا شكيتك مالي ويتون كاني انتلتي مالو متاتي هو قربان مالتي أبليس مالتاتي أبا أتي وان كيش أفا أسر رجنب وابدا واركا تشوف أكمل نمني لايفي تنرد تقول به وان انتاني لاكتا إذن دوبا فردو أرانتنا نمني توكو يو انت لغرتي چوكو باكس جتو سم فود يو جانين قربان دردرا توكو قيماني تكشون كيسا جرتو انت لسان فود تغرتي بيل تيك توك الرق أمانت آنان أماني نمني لغا آنان أماني نمني لغا اندوك شروف كايدي نشرف كاوا أبو أنا كماني جرا جيتي فراتوف كماني جرا جي فراتوف ماسيان ديلين سيك أمان سيتي تيك توك الرتي نما يدو كماني كمانوني بيتامي
سيقال نما هدو سفوج أبسي شمران هدو سفوج أبسي حواسا خينيا بلليس حواسا مسلمة بلليس dubartiin teessee caqastu maal jetti hay dubartiin silaa waa hedduu fittin dubbanne kamuummadisii yeroo waa hedduu silaa jenna maal goona gaa warra lib godhee ciratee ol darbuu jira sigalee warra ciratee ol darbuu jira maal goona re dubartiin magartee hadhoytee mana duubaan abbaa manaa irraa hiraartus warra gafidee gabbaqeessuu jira dur amma si gale dubartii 40 ol qariiban 50 abbaa manaa kashiishaa aarsu kajimaa qama'u maal nu wayyaa maal jeesitti magaa siif galte atu je'ee himatu hangan qabu taan dhuftee gartee dhooftii fi akkana fayyaadee tal nu qabbaneessite amma si galee warri safuu cabse dhufeeti dhoosaaf si galee baqeessaaf akkasitti way khiyyuma tokko dhiiru eenyuutu gartee ittichi gartee hutee ergaaf hakadaa tiktok magaalaatti namayyi garteetti wal saaxilu ta ganda gartee namni itti safuu cabse si galee ganda ibliisiif ta'e ka ajaa'ibaa yoo eessa yattee tiktok إذن وانجو ربي سبحانه وتعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا شيطان نخن أدوي خيسني أدوي قردا دين خيسني أبو دينتي بيغا أرانتنا أبلو أدوي خيت أبلو أدوي خيت يو سنجان أدوي خيخنا حلالت هنو سياسة فردو nuti maarree wajjoliin gallu nuti nuufi isaan duydaa garaadha nuufi maarreen duydaa garaadha warri jette cufti akkatti gartee tokko godhee wanni huno nuti obboleeyyan jee warri siyaasaa geema gartee iyyasi taphatu gartee nuufi tigreen irra booda maarreedha nuufi amaarinis akkana jettee rubbamaa 7 booda siifi amaarilleen inyaa obboleeyyanii isin jaa gartee dhufe wal farraman sigale akaseti dawanke sumatta bachu ati geema garte geema dak izas gabba warzias gabba warzi usad amma sigale nama garte samuni saduwa ka kitabni rabbi injirre khadir rabbi khaysan jirre khasalanni khaysan jirre abnaul muslimin ummata dini sa diise salata diise maqama muhammadi fi adam qofa qabate siyasa jala figu tarata kagamas arian tarata kagamana arian sigale asuma gabbe garte nufisan duyda garaja guya kham firause chal esumzim matsafumzim khalas chali jalan qota tiech firause namu wa aw jarri oli gale war aw dubbin fi gafa jenne san kawa firause malif imbeytu gara isin demt wannu kun garte fil di kheti mit wannu kun barnota kheti mit ati adachi akhafu beyt ati dalagaan te dachi akhafu ati dalagaan te doktor ati dalagaan te narsi lilmediru surgery godu mal rabe tati waye siyasan geema sigale woyta sitti man dhageysumi siyasan geema garte ummanni tabatu kharifa siyasa dunya tanalati gurgudda abnaa shayatin waan isan godallan kana kanaan dawani enyu rabita fabrika je meesha lola enyu rabita sigale ati dachi dalagante dachi akhafu dalagante nagadachu
dalagaan ta'e dalagattee ilmaan kee guddisuu diin kee barachuu salaata kee salaatu itti dhiisi dantaa isaaniiti utrukum abnaa'u shayaatiin warri siyaasaa akka jirutti abnaa'u shayaatiin wadalaa shakka fi daalik maaliif ennaan siyaasummaan sanuu dalagaa shayxaanaati siyaasatul makhluuq shayxaanaatu gartee kaayyate shayxaana namni irra bahee gartee firoonaaf namni irra bahee shayxaana siyaasaa firoonaati gartee ta addunyaan gartee ilaamma deemu jirtu itti dhiisi jarri arra walii galee boru wal dhaba arra wal dhabee boru walii gala kafede dhume kafede maalte zaydoon keerre akka uummanni jawsanii gartee dantaarraan qaban geema hariifa taphachuu beekan atiyoo geemni kee gartee kitaaba kee qaray diin kee qabad salaata kee salaati zikrii tee god ibliis firaa dhorku feeta لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ذكري تننديسين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه